Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Santa Misa. Ngunyan idolot po niya toan sa tong mga personal na pamibi as in kahagadan, as in ang mga minasunod. Pasasalamat sa mga biyayang inako dolot ni Binang Bunyag, nina Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz and family, nina Norma San Buenaventura, nina Bibi de Sena Eliantero family. Pasasalamat as in petisyon ni Lorraine Evanine Clarete, Lorraine Evanine and Robert Eifert Jr., and Evan Rubio. As in sa kaligtasan, as in marahay na salud ni na Maria Faye Donna, Viel Maria, Jerome, and Gerald Theodore Rodriguez, dolot kan Binang, kan dolot kang Bunyag and Rodriguez family, para sa Diyos no na pagbantay kina Arnaldo II, Arnold Kirby, dolot ni Binang, para sa kaligtasan as in marahay na salud ni na Norma San Buenaventura and family, as in sa pinansyal na biyaya, dolot ni na Bibi, Joseph, Virgie, Francia, Mary Jane, Hector, Alexis, Naina, Judy, Marie Luis, Angelo, Christian, Roderick, dolot kan Desena Eliantero family. Para sa mga kalagan mga minasunod, ni na Father Luan Harsha, Celeste, Fe, Salve, Purita, Lorenzo, Maria Paz Corazon, kalag ni na Arnaldo and Arvin Arnold, dolot ni Binang, sa kalag ni Lionel, Adoracion, Fermina, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Ining Lumbria, sa kalag ni na Elena, Emilio, Augurio, Concepcion, Lorenzo, Nelly, Kerico, asin presentasyon, dolot ni Rene de la Cruz, sa kalag ni na Saturnina, Gregorio, Aaron, Pablita, Epifania, Antonio, Maria Clara, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot Calyantero and Desena family. Ngunyan iyo ang ikadoseng Domingo kan ordinaryong panahon. Ang presensya kan Diyos ipinapamate sa paagi kan sa tuyang paghinanyog, maging maimbod sa iyang kabutan. Ang presensya niya yaon sa kagayonan nin kapalibutan. Papagdanayon man yato ang presensya niya sa satuyang puso, sa paagi nin pagpamibi asin paggibo nin karahayan. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formador kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Naging makakaagaw, ngunit kauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na naging makakahanap, kami sa imong minahuli. Mga magdurugang sa imong larong, pagtubod yamon. Punan niya to sa tuwing selebrasyon, sangaran ka na mga kanaki asin ka ni Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkani ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa sa Dios Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ay pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Mayroong malugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka na ulat mong kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang nan aking bukong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, pagtuaan sa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangan magkaigwalugod kami, kandanay na takot asin pagkamot sa banal mong ngaran. Taday ka nanggad nagkulang sa imong pangataman. Sa mga pinatugmadan mo, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamo, huli kay Jesu Kristo ang kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niyato ang kasimbagan kan Dios sa hapot ni Job sa misteryo nin kasakitan.
Sa iyang ipinapasabot na ang mga kasakitan, iyo ang magpupugol sa tao sa iyang kapaabaw-abawan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Job. Nagsimbag ang kagurangnan ki Job, hali sa makusog na duros. Si Isay ang nagpinto kang dagat, kang magbulwang iyan hali sa tulak, kang badoan ko ang panganuron asin patusoning lampin, ang mahibog na diklom. Lalagan ko iyan ning mga pagdulunan, binugtakan ning mga pambarat sa kapinto, asin sinabihan ko, sagkod kasana digdi, dai ka maglihis, asin digdi, papasaon ang kapabaw-abawan kang sa imong alon. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorial. Magpasalamat sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot, daing sagkod. Magpasalamat sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot, daing sagkod. Ang mga nagpapadagat sa saindang sakayan, mga naghahanap buhay sa mahiwas na katubigan, nahiling ninda ang gibo kang kagurangnan, ang sa iyang mga ngangalasan sa libtong. Magpasalamat sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot, daing sagkod. Nagsabi siya, asin pinatunga ang subasko, na nagpalangkaw kang mga alon. Nagpapaitaas sinda sa kalangitan, asin nagpapababa sa kantilan. Ang saindang kalag natutunaw sa kamalasan. Magpasalamat sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot, daing sagkod. Dangan nag-agrangay sinda sa kagurangnan, sa saindang kahorasaan. Asin inuluwas sinda sa saindang kasakitan. Pinatuninong ang subasko, asin nag-alo ang sa iyang mga alon. Magpasalamat sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot, daing sagkod. Nag-ugma sinda huli sa paghupa, asin inantabayanan sinda sa muyanindang daungan. Magpasalamat sinda sa kagurangnan, huli sa karahayan niyang buot, huli sa mga ngangalasan niya sa mga aki ni Adan. Magpasalamat sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot, daing sagkod. Susog ki San Pablo, kaipuhan na mahiling ta si Kristo, bilang iyo an Kristo, an aki kan Dios, na nagadan as sinabuhay liwat. Ninhuli ka ini, an si Isay man na yaon sa iya, nagiging bagong linalang. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, hinuhurot kita kang pagkamuot ni Kristo. Sa pag-ulay na ini, na nagadan ang saro para sa gabos. Kaya nagadan ang gabos, para sa gabos, siya nagadan. Tanganing ang mga nabubuhay, mamuhay. Bako na para sa sadiri ninda, kundi para sa iya. Nanagadan asin nagbangon para sa inda. Kaya kita, puon ngunyan, mayo nang minimidbid, susog sa laman. Dawa pa, minidbid ta si Kristo, kaito susog sa laman. Ngunyan, daita siya minimidbid nin siring. Kaya ang si Isay man na yaong ki Kristo, bago ng linalang. Andaan nakaagi na, uya bago na. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Alleluia, alleluia, alleluia.
nagsasari sa iyang katarangan. Alleluia, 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 An kagurangan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo susub kisan Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi siya sa indakan aldaw na ito pag sinarong, magbagtas kita pag ibong. Baya an katawuhan, dinaraninda siya, nayaon naman sana sa sakayan. Bagaman kairiban niya an ibang mga sakayan. Ngunyan nagsubasko nin makusog, asin an alon nag-aapwag sa sakayan. Napapano na ngani an sakayan. Siya nasa ulin, nagtuturog sa ulunan. Pinukaw asin sinabihan, Maestro, mayo sana sa imo na nalulubog na kita. Nagbangon siya, sinagwean duros, asin sinabihan ang dagat. Mag-alo ka, asin magtuninong. Naghupa ang duros, asin nagkaigwanin dapulang kalma. Nagsabi siya sa inda, tadaw ta takuton kamo, mayo pa kamunin pagtubod. Natakot sindang gayo, asin nagpasinarabi sabihan. Kunsiring si isay ini, tasagkod ang duros, asin ang dagat, nagkukuyog sa iya. Marhay na bareta nin sa tong kagurangan. Pag-omaw sa imo Kristo, matukaw po. Nahiling niya to ang sarong sitwasyon na pano nin pagkatakot. Asin ini naging sitwasyon na pano nin pagtubot. Ang mga takot na disipulos, pakatapos na maghupa ang bagyo huli sa pagpaalo ni Jesucristo, nagisindang maimbod na mga parasunod ni Kristo. Mga tugang haleon ta itong inaapod na fear factor. Asin buhayon talalo ang faith factor sa buhay ta. Totoo mga tugang na difficile asin masakit magtubod kun ang sa tuyang isip pano-pano nin pagduwa-duwa. If you have faith, there is nothing in life that is hard to achieve. Importante ang pagtubod. Iyo ini ang hinahanap ni Jesucristo sa sayang mga disipulos, kaya nga ni sabi niya, tadaw takuton kamo, mayo pa kamo nin pagtubod. Sa tuya digdi sa Bicol, grabe gayud ang pasasalamat ta kun day kita makadangog nin bagyo sa laog ni sarong taon. Pero pwede man baga talagang mangyari. Alagad, parte inikan sa tuyang panahon. Sa buhay ta siring man, at mga bagyo na pwedeng sa tuyang mga problema, kagabatan sa buhay, sinano pa man nakasakitan, sinda mga parte kan sa tuyang buhay. Mayong nabubuhay na dai nakakaranas kay ni. Igwa lang inining iba-ibang mukha asin forma sa atubang ta, nakaipuhan ta talagang atubang. Sa inot na babasahon, nadangog taan simbag nin Diyos kay Job, sa daing sagkod asin kadakul-dakul na nangyari sa iyang buhay, ang misteryo kan pagsakit. Sa istorya ni Job, makamurumundong mga kalapdad ang buminulos sa iyang buhay,
asin nagdesisyon siya na maghagad, asin madangog ang mga rason o kasimbagan hali sa kagurangnan. Mga tugang ipinapasabot sa tuya na at mga kasakitan iyo mapugol, maulang sa satuyang mga tao, sa satuyang kapaabaw-abawan. Totoo man talaga, kunday kita makamati nin ano man na klase ning pagsakit o kadipisilan sa buhay, day man niya to marirealisar na kaipuhan taan Diyos. Sa mga siring na paagi, kadaklan sa satuya, namimidbidan ang Diyos sa siring na paagi. Kadakol sa satuyaan gusto asin maut na makahawas, makahali, matapos ang bagyong nangyayari sa indang buhay. Kadakol ang natatakot, huli man sana sa indang sadiring sala o pagkakasala, o kaya sa masalimuot na relasyon. Sa totoo mga tugang, kita man sanaan minapadakula asin, minadagdag kan sa tuyang mga katatakutan, dahil man sana kan sa tuyang kagigibuhan. May mga oras na dayta mapupugulan na puputaktihon kita, dudumugon kita nin kadakol-dakol na bagyo asin kadifisilan sa satuyang buhay. Itong inapod tang storms in life. Susukulon kung hanggang sain ang pagsarig niya to sa mahal na Diyos. Hasta sa mayo ng mata o mawalat sa satuya. Ang satuyang mga mahal sa buhay at mga importanteng bagay sa buhay nato mawawara. Alagad sa inbaya kita mako aning kusog. Sa in kita mako ang kusog, mayong iba kundi sa mahal na Diyos. Na iyo ang may puder, may kontrol sa gabos. Nahiling tayo ni sa Ebanghelyo. He is in control of everything. Kaya lang sa satuya baga po, kung kita nakakaengkwentro nin mga kadipisilan asin kagabatan sa buhay, sa kisay kita enot nagdudulok. Sa kisay kita enot minadulok. Bako daw na nagsasarig kita sa sadiritang kusog o sa ibang tao. Kung mayong-mayo na, ang satuyang pinakahuri na pagpipilian, takon mayong-mayo na, iyo ang mahal na Diyos na satuyang nagigirumduman. Ang iba man sa satuya, talagang iba man. Arog man kay ni. Sa tahaw ning kadipisilan asin mga pagsakit, imbis na magsarig sa Diyos, binabasol pa. Hain ka kagurangnan kan kami, yaon sa grabing kalamidad kan sa muyang buhay. Hain ka kan naghihilang ako. Hain ka kan kaipuhan ta ka. An makakasupog sa satuyang parte. Dahil nga ni kita nagpapahiling, nagrarani, o nagdudulok sa iya. Limitado ang satuyang pakamidbid sa iya. Tapos mambaba kita. Mayo kita kan inaapod niya tong personal encounter with the Lord. Na kaibahan ta ang Diyos. Kaya day ta na-experience ang sa iyang presensya asin pagkamuot. Kung arog ka ini, garo makapalo naman na maray ang mukha ta. Ta ano po, ta sinasabi ko ini. Pagpukaw ini sa satuya, pagtuktok sa satong mga makitid na pagsabot sa katotohan. An kasimbagan sa perming kahaputan, an paghanap ta sa sayang presensya, sa oras kan sa tong mga pagsakit, ipinapahayag ngunyan mismo. Intindihon taan mga pangyayari sa satuyang buhay. Susog sa plano, asin kabutan ni Diyos. Hulitaan Diyos, igwanin mas marahay na plano para sa satuya. Sabi nga ni Kayan, God allows suffering to happen in our midst so that
out of that suffering, something good may happen. Ang mga kalamidad, bagyo, linog, gera, garadanan, asin mga aksidente, makanood kita sa mga nangyayari na ini sa satuyang kapalibutan. Dahil kita mapapatuninong kung masarig sana kita sa satuyang sadiring kusog. Hulita ini, limitado sana. Dahil kita magkakaigwaning katuninungan kung masarig kita sa mga material na bagay o sa satuyang kayamanan. Hulitaan mga ini, daiman magdadanay sa satuya. Daiman pati ang mga ini, makakapagtao ni nasigurasyon kan tunay na kaligtasan. Ansaro sa sinabi kan sa kuyang paboritong santo na si San Agustin, sabi niya, "My heart is restless until it rests in thee." Kung makuata ang Diyos, saka kita magkakaigwa nin katuninungan sa buhay. Asin tunay na kita makakapagsabi, marhay na magpasalamat sa kagurangnan, hulitaan sa iyang pagkamuot, daing sagkod. Lugod, makanood kita, nadangugon, asin hilngon sa pagikan sa tuyang pagpamibi, ang kabutan, asin kamautan in mahal na Diyos, sa lambang saro sa satuya, na igwanin hararom na pagtubod sa iya. Matindog po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling, asin dain nahihiling. Sa sarong kagurangnan Na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagkadiyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing kataposan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako sa pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagtutubod na ang Diyos, mawaras ning katuninongan sa tong maribok na kinaban, mamiibi kita ngunyan, nahuli ka sa iyang tabang, makaya asin malampasan niya to ang manlain-lain na bagyo na naghuhuma sa to. Sa lambang pag-arang ang sa toya pun simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, ang sakayan ni Pedro, ang tabayan kan Diyos na magpadagos na ligtas, urog na sa tahaw nin mga makuring kamugtakan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayonin mga nasyon, nayaon sa kariribokan, maghigo sa paghanap nin katuninongan,
asin katanosan sa saindang mga banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nga sa mga Tanganing ilikay sa ano man nakatibaadan, an mga parasira, mga marinero, asin gabos na naghahanap buhay sa dagat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan ninyo nga sa mga pamilya. Tanganing an mga biyadi, asin mga nagsasakit sa halawig na helang, makakuan ni naranga asin katoninongan, sa nakakapaomay na kapangyarihan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo nga sa mga pamilya. Tanganing an mga gadan, makamate kan katoninongan ni Kristo, na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo nga sa mga pamilya. Langit no nama, ikaan burabod kan gabos na buhay, namimibi kami na paraon mo ang kadiklumaning karatan sa samong puso, asin panoon mo kami kan kaliwanagan sa imong mga bendisyon. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po. Sa libo sa nakagurangnan, ang sapuyang buhay sa kutbaman. Kaugmaan ni sapuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa ibo sa nakagurangnan, ang sapuyang isip asin buo. Inunusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurang na magdanay na malingkod sa imo. Ako ang bendisyonan, ang sapuyang panugasa sa Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang makumanlugod kan Diyos sa mga makakamahal. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang sakripisyo nin pakipagulian asin pag-umaw, asin warasa na kaming nalinigan kan gawing kaini. Magdulot nin pusong nakakapagayagaya sa imo. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iyan gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kay riba kan mga koronin mga angeles, kami nag-uumaw sa imo nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. banal, banal, Diyos din ang awak mo,
Maluhod po. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurang na Hesus Kristo. Kan siya sa rugaring ng buot pinasaliban sa kod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, sinitinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakankaini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa inyo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis sa singiraray pagpasalamat sa inyo. Tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom kayo. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig umuna magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Arsobispo si Rex Andro, sinkan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkairakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ito mga ginigiromdom niya mo sa misang ini. Sinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kairas kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kay ba ni asin sa saya sa imo Diyos sa mga makakamahan kasarokan ni Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo nayamon sa langit, ang manalon ang ngaran mo,
sa mong kapkanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang narahasa sumpong, kundi alawa kami sa Agaw kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligta sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Sabi mo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Heso Kristong gagurang nanay ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan ni tinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigawan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa inyo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Kasalan kahinaan, kahirati kami. Kordero kan Diyos na nagpapara ng mga kasalan kang ginaan, kahirati kami. Kordero kan Diyos na nagpapara ng mga kasalan kang ginaan, awi kami ning katuninongan. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus tinapay ning pagkabuhay, banal na atang ambag saltar. Ako asin ipanao, biyaya ni Diyos Ama. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus an arak ning kaligtasan, dugo na bayad sa kasalanan. Ako ang sakripisyo sa krus ni pagkamot. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangan kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak asin mahal na dugo. Namimibi sa imong pagkaherak tanganing an siniselebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos. Huliki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya toan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Thank you po, Father. Ang sa tuyang Mass Offerer, Absalon Abio and family. Salamat po. Ang mga akolito, ang mga nagbasa, asin sa sindo po gabos na nakisumaro ngunyan, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento asing pag-iriba kan PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-aire kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge asin sa PBN Broadcasting Network o KFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sinbendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos marinal daw po sa inyo kabos mga tuta. Diyos maray na aldaw man po, Padre. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang pinapahay na nagpaso, ang murabohon nin bagong puso, tanganing
sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalan din tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya